Dat hei ass dat, wat Gambia an csv net wëllen. Um Beispill vun Ëlwen hei am Éislek hale mer drop, dass d'Nimm vun eisen Uertschafte grouss geschriwwe ginn, sou wéi d'Leit zanter Joerhonnerten dës Uertschaften nennen. Ëlwen, Troisvierges, Ulflingen. Hei ass dat regelrecht Symbol, fir engersäits eis Sprooch héich ze halen, awer och op eis Méisproochegkeet hinzeweisen. Ëlwen ass vu jeeher ass dat Ëlwe gewiesst. Also ech kann net anescht soen. Natierlech déi aner Nimm sënn dobäi, Ulfling an an Trois-Vierges, mee den Numm Ëlwen ass ëmmer deen, deen am meeschte genannt gouf an ech géing soen duerch d'ganz Land bekannt ass. Dës Initiativ fir eis Uertschaftsnimm fir d'éischt grouss op Lëtzebuergesch ze schreiwen, komm mir maachen et einfach, méi adr, méi Lëtzebuerg.